Chagos. Mo rapel ki an 1965, le PMSD, dan bann diskision a Lancaster House konsernan bann modalite pou lindepandans de Moris, ki le PMSD finn kont lasesion, le dekoupaz de Chagos, de Moris, finn kont sa, finn fer enn walk-out pandan sa bann negosiasion la e finn kit gouvernman. Mo rapel osi ki sete touzour lapozision di PMSD ki le Parti Travayis de lepok finn donk les al Chagos pou evit enn referandom sir lindepandans, pa finn gagn referandom sir lindepandans, finn gagn enn eleksion zeneral. Donk, sete, pou le PMSD, sete lasitiasion a lepok, an 1965. Azordi, kom depi set epok la, le Parti Travayis, le Parti Morisien, finn touzour parti prenant, ke swa o gouvernman, kom si Deputy Prime Minister, e osi dan lopozision, finn parti prenant de demars pou regagn Chagos, e nou finn donk nou rezwir de set grann viktwar pou Moris, grann viktwar moral, bien sir, o nivo internasional, me osi pa bliye, mem ki le zizman n'est pas enforceable, neanmwin, bann ziz, 14 ziz, finn pas an revi lalwa internasional, dan so konpletman, finn pas an detay an revi lalwa internasional e finn trouv de mo tre for pou kondann Langleter, la Grande-Bretagne. Donk, e mo bizin dir ki ena dan sa 14 ziz la, finn ena, e donk 13 finn vot an faver de Moris, finn gagn bann trwa ziz eropeen. Li bon nou dir sa parski se inportan, Lafrans, Litali e Laslovaki. Vwala. Donk, sa se Chagos. Mintnan, la Grande-Bretagne, li klerman dan lilegalite. Bann mo tre dir finn servi kont li e finn mem demann a la Grande-Bretagne a azir imediatman pou retourn Chagos a Lil Moris. Nou atann nou a enn reaksion reflesi e ofisiel di Premie Minis angle, Theresa May, konsernan le Chagos. Li inportan de mintenir lapresion diplomatik. Mo inpe sirpri di silans di Minister des Affaires étrangères, konpletman silansie depi lafer Chagos, depi le zizman. Li kler ki pou bizin o pli vit enn nouvel rezolision o Nasion Zini pou reklam le retour de Chagos a Lil Moris. E nou bizin tou fer, bien sir, gouvernman e opozision, pou ki nou gagn enn ekrazant mazorite pou sa, bien, bien plis, pli gran mazorite ki finn gagne pou nou premie rezolision an faver di retour de Chagos a Moris. Nou pa oubliye, souvan nou trouv dimoun ena tandans oubli bann Chagosien. Nou pa oubli bann Chagosien, nou panse se avek bann Chagosien ki finn gagn 50 an e plis de soufrans e ki finn eparpiye atraver plizier pei, don la Grande-Bretagne, Lil Moris e Sesel. E donk, nou swe, se ki bann Chagosien kapav, an exil, kouma zot ete, viv dan le pli gran konfor, dan enn pli gran konfor, se pa ditou dan le konfor an se moman, se dan enn pli gran konfor, e segon, ki zot kapav retrouv zot lil osito ke posib.